Remontrance du chef des Amérites à son fils. Le père de Caïs, informé de la situation de son fils, vola aussitôt près de lui. L'amour paternel agitait violemment son cœur. « Oh, le plus cher de mes enfants, lui dit-il en le serrant contre son sein. Je viens d'apprendre que tu avais disposé de ton cœur et que tu étais retenu captif dans les liens d'une maîtresse. L'amour, j'en conviens, est un sentiment noble, et je ne veux pas te faire un crime d'y céder. Cependant, la bonté de notre choix peut seule le rendre tel, en faire l'asile du bonheur. Toute jeune fille, malgré ses charmes, ne doit pas nous séduire. C'est une origine illustre, un caractère vertueux qui doit faire l'ornement de celle que nous désirons associer à notre couche. Et cette Leïla, qui semble sans égale, parfaite à tes yeux éblouis, qu'est-elle donc comparée à toi? La moindre des esclaves. Et quelle marque plus grande de folie que de se passionner pour une esclave? Oublie, je t'en conjure, cette flamme insensée. Cesse de nourrir un fol espoir. Inconnu, sans éclat comme l'herbe que l'on regarde à peine. Tu brilles au contraire comme une rose élégante. Tu t'élèves comme un cyprès majestueux. Quel rapport peut-il exister entre la mousse qui tapisse la terre et le cyprès dont la tête s'élance vers les cieux? Cesse donc de borner ton choix à ce jardin stérile, où tu n'as à accueillir qu'une fleur sans parfum. Vois le riche parterre que développe à tes yeux la nature, les roses les plus fraîches, les fleurs les plus suaves s'y présentent en foule sous tes pas. D'ailleurs, tu dois le savoir, la tribu de Leïla est notre plus mortel ennemi. La pointe de nos épées et de nos lances, teinte encore de sang, de quel œil sa famille recevrait-elle la proposition d'une alliance? Oh, le meilleur des pères, lui répondit Caïs. Chacun de ces avis dictés par la plus tendre sollicitude a fait une vive impression sur mon cœur. Comme de riches pendants d'oreilles, ils restent suspendus à mon âme attentive. Loin de moi la pensée de te contredire ou de te déplaire, mais je crois pouvoir te répondre d'une manière victorieuse. L'amour, dis-tu, a décidé de mon sort. Et ma pâleur décèle la passion dévorante qui me consume. Je l'avoue, je ne respire que pour aimer. L'amour est le seul soin qui m'occupe. À Dieu ne plaise que je vive dans l'indifférence, plutôt 100 fois cesser d'exister. La nature, en l'imprimant dans le cœur de l'homme, l'a donné de son plus bel attribut. Son charme seul dissipe les peines de la vie, et ce n'est qu'à ces douces illusions que nous devons le bonheur. Il faut éviter, m'as-tu dit, de s'allier à une jeune fille dont la naissance ne serait pas illustre. Mais l'amour, connaît-il ces distinctions outrageantes? Non, les êtres consumés de ces feux ne forment plus qu'une famille. Ils sont tous ses enfants. Et n'est-ce pas dans la pureté des sentiments que la femme doit puiser sa véritable noblesse? Sans elle, sans ce charme que répandent dans tous ses traits la vertu et la modestie, il n'existerait pas à mes yeux une beauté parfaite. Je n'aurais pas connu ce penchant irrésistible qui entraîne mon cœur. Tu me conseilles de rompre les liens qui m'attachent à Leïla? D'oublier son amour? Ce sacrifice est au-dessus de mes forces. Il n'est pas en mon pouvoir. La nature a fait entrer la fidélité comme un élément intime de mon essence. Elle l'a profondément gravée dans mon cœur, et l'existence me serait ravie avant que l'on eût affaissé, que l'on eût effacé. Au milieu de ces fleurs sans nombre que t'offre de toutes parts la nature dans son jardin émaillé, pourquoi me dis-tu arrêter ton choix sur une seule? Mais cette rose que j'ai choisie, Leïla m'est plus chère que de toutes les autres beautés ensemble.
Elle est tout pour mon cœur. Je suis tout pour le sien. Et si nous devions vivre séparés, nous ne voudrions pas de l'existence. Une guerre cruelle, une haine implacable règne entre sa tribu et la nôtre, m'objectes-tu encore. Mais que font à nos cœurs en proie à tous les tourments de l'amour, les traits envenimés de la haine? S'il est là même, que m'importe l'inimitié de sa famille? Pour elle, j'ai oublié l'univers entier. J'ai déclaré à tous ceux qui s'opposent à elle une guerre implacable. Son père infortuné, témoin de toute la violence de son amour, et le voyant entraîné sans espoir dans un torrent de malheur, cessa de l'importuner davantage par d'inutiles avis, et conjura le ciel de veiller sur son sort.